Hola, muy buenas a todas. Mi nombre es Sisi y este va a ser mi primer video subido a YouTube. Les comento, soy de Santiago del Estero, Argentina, y soy revendedora de Violeta Cosméticos y de Avon. El unboxing que estoy por hacer ahora, hace calor, son las 2:15 de la tarde. Y aquí en Santiago es una provincia bastante calurosa, pero yo siempre suelo ser de las primeras de estar en el reparto, pero en esta oportunidad me han dejado esto ahora porque me han traído siete cajas de Violeta. Pero todas las que somos revendedoras de Violeta conocemos que ponen 2 o 3 unidades en una caja y después las otras están llenas, o sea, es como que una complicación para los transportistas. Pero en fin, vamos a comenzar abriendo la primera caja. La tengo por acá. Esperen que las abra. Voy a poner pausa un momentito. Bueno, ya he podido abrir la primera caja y es tal cual como les he dicho. Ay, no sé si se alcanza a ver. Un solo tapón. Son bastante grandecitos. Estos me los habían pedido mucho mis tías, mi mamá, compañeros de mi mamá de trabajo. Me lo habían pedido para hacer las pizzas. Son grandecitos, tan lindos. No eran caros, estaban creo que a 1900. A ver, esta otra. Esta tiene pinta de que está más llena. Vamos a ver. Sí, efectivamente, esta estaba más llena. Esto me ha venido este tarrito. Me gusta mucho el detalle que tiene. Este me lo ha pedido mi hermana. Me lo han pedido muchas chicas, unas amigas. Yo me he pedido uno para... Este es de galletitas. Por ahí dice galletitas. Yo también me he pedido uno para la yerba porque no tenía. Este es el mío, el de la yerba. Me han llegado bastantes cosas, por suerte, he vendido bastante bien. Aquí hay otro de galletitas. Esto estaba carísimo. Creo, si no me equivoco, 3.000 pesos. Para mí, por un peine, la calidad es linda. Tiene aquí, no sé si me alcanza a ver, el logo de Violeta. La calidad es bastante linda, pero 3.000 pesos para mí es mucho. Me lo ha encargado la vecina de mi mamá. ¿Quién soy yo para jugar a los gustos de mis clientas? Este, por cierto, es el unboxing de, ya dijo bien, campaña 14. Campaña del Día de la Madre, que han salido unos precios exorbitantes. Me han venido estos cositos, no me acuerdo cómo se llaman, ordenadores. Muchos me han pedido para ordenar el cajón de las nenas, para ordenar todo lo que es ropa interior y demás. Aquí otro en blanco. Y otro bowl. Y grande. Es grande. Miren, mis tetas. La medida que he usado. Es grande. Bueno, esperen que guardo todo en la cajita porque no tengo espacio ni mesita. Es bastante chiquita. Yo espero que se esté escuchando bien, porque es mi primer video en YouTube y es mi primer unboxing. Yo espero que se esté escuchando bien. Listo, ya he guardado. Ahora vamos a ver la otra cajita.
Que también tiene pinta de que tiene un solo bolsa adentro. Vamos a ver qué onda. Sí, efectivamente, un solo bolsa. De esto giramos. Vamos por la próxima. Ah, este está más pesado. Bueno, esta caja me gusta más lo que trae. Ya me había olvidado los pedidos que he hecho. Yo aclaro, nunca hago pedido para estoquearme. Algo que hago mal, ya sé, pero es que vendo mucho, o sea, no mucho, pero vendo bastante, digamos. Y entonces mi excedente es mucha cantidad de plata. Mi excedente ahora ha sido 23.300 pesos, que es plata que yo tengo que tener en mano para pagar el repartidor. Entonces, mando los pedidos que me hacen, nada más. Todo lo que acabo de pedir, lo que acaban de ver, son pedidos para mis clientes. Yo me he pedido solo el tarrito de la Shero. Bueno, esto es una funda para un lavarropas. No la puedo abrir porque es para mi clienta. ¡Ah! Es re chiquito. Esto me lo pedí una amiga. No se imaginaban que iba a ser más grande. Creo que estaba 1.500 pesos. Creo. Ay, este perfume no tiene idea lo que lo amo. Es el My Essence. Lo amo. Este me lo ha pedido mi compañera de trabajo para regalárselo a su mamá. Así que va a quedar encantada ahora. Este es el perfume para la hijita de mi amigo Víctor, que se me está viendo. Le mando un saludo enorme. Estas vienen así. Ha venido desarmada. Así. Bueno, después le voy a poner bien la cabeza. Y viene con los stickers. Este es croquis, si no me equivoco. Sí, es croquis. Después lo voy a ordenar bien para entregárselo obviamente a mi cliente. No lo voy a entregar así. Como la nena de él ya es grandecita, creo que tiene 6 años, se lo voy a dejar para que ella lo pegue. Esta colonia Moon Knight es chiquísima. Me encanta el packaging que tiene. Es muy linda, la verdad, muy linda. A ver, otro tarrito de yerba. Más organizadores porque mis clientes quedaron fascinados. Más organizadores. Yo como que estoy llegando tarde a los unboxing, ¿no? Bueno, pero es que me acaba de llegar la caja. Me acaba de llegar. Creo que en Buenos Aires los repartos comienzan antes. Bueno, yo soy de Santiago del Estero, así que... Este no sé qué tal será. Me lo ha pedido una amiga y le voy a preguntar qué tal es. Vamos a ver, es un autobronceante. Este venía con esta es una colonia. Es riquísima porque yo la tengo. De Chez Aimé. Chez Aimé Mon Amour. Me encanta el nombre que tiene. Es muy rica esta colonia. Venía con un perfume que no está en esta caja. Espero que esté porque era un combo que me pidió una amiga de mi mamá. Me ha llegado... esta mascarilla que yo ya la vi. Es la primera vez que me la piden. Yo ya la había visto en el canal de Mar03, que me encanta sus unboxing. Y tiene razón.
Tienes razón, es la calidad del packaging. Miren, no sé si alcanza a ver. Tiene estrellitas tornasoladas, es muy de primer nivel. Miren. No quiero sacarla porque la verdad no quiero toquetear la cucharita esa que tiene la paletita para ponerse en la cara, porque es re antihigiénico. A ver, me ha llegado la crema de rostro Vivegan, que es la segunda vez que me la encarga la misma clienta. Viene así y viene selladita. ¿Qué más tengo aquí? Este me ha pedido... Tiene que haber otro por acá, porque este me ha pedido el mismo chico que me ha pedido la Colonia Croquis. Me ha pedido esto para su mamá, que me dice que le ha gustado mucho, para los talones agrietados. Este me ha pedido mi suegra Bella. Es el jabón de limpieza de la línea Frutos Rojos. Yo a este no lo he probado, no tengo idea de qué tal será, porque mi piel es mixta, así que uso el pomelo natural. Y aquí hay otro de estos. Han sido furores estos dos. Me han pedido una de estas muñequitas que son para la esponja de acero. Me ha pedido la misma chica que me ha solicitado el rallador. Este cepillo. Es re suavecito, divino. Ese cepillo me lo ha pedido, linda calidad, lindo tamaño. Me lo ha pedido una compañera de mi mamá. Ahora voy a tratar de guardar todo. Voy a poner pausa. Yo voy pausando los videos porque si no es muy ruidoso tanto plástico. Bueno, ya he guardado todo lo otro. Y ahora vamos a abrir la próxima caja, que es esta, que la voy a poner así porque seguramente hay otro tupper, otro bowls. Sí, hay otro bowl solito, así que lo voy a dejar por acá. Voy a abrir la otra caja. A simple vista, esta cubetera. Esta me la ha pedido una compañera de mi hermana. Viene así. No lo puedo abrir, pero esto es para poner los hielos y para poner una lata, botellas y eso. Otro jabón de frutos rojos. Y no recuerdo quién me ha pedido otro de esos. Una barra secativa. Esta me ha dicho que es muy linda. Esto no enfoca. Enfócate. Bueno, chicas, sepan disculpar, mi celular está más allá que aquí. He pedido mi cuadernito para anotar lo que me piden porque ya tenía muy poquito. Un set de repostería. Esto me lo ha pedido mi querida amiga Cecilia. ¿Qué es esto? A ver. Miren qué linda la cajita. Esto me ha pedido una compañera de mi mamá y yo no sé cómo es que funciona. Si ella me lo ha pedido, ha de saber. Y yo no sé cómo funciona esto. A ver, vamos a tratar de abrirlo. Me encanta. Es de vidrio. Miren, es bastante grandecita. Miren lo que es esto. No tengo idea cómo funciona, así que lo voy a dejar ahí nomás. Disculpen la ignorancia, pero lo voy a dejar ahí nomás porque no tengo idea cómo funciona. Me encanta. En realidad, todo lo que es la línea Star Cuisine es muy linda. La verdad, la calidad es muy linda.
otro ordenador en blanco. Esto me han solicitado un montón. Son las barritas de bálsamo. Ay, qué calor que me hace. Aquí está. La colonia Shetaimi que este es el perfume Shetaimi que venía con la colonia. Este me lo ha pedido la misma chica que me ha pedido la crema facial Be Vegan. Siempre me los pide cada vez que sale, me los pide para tener de repuesto. Otro de estos. Mi premio por pago. A ver, tiene pinta de que es una boludez. Violeta, a ver si te juegas más con los premios porque vendo bastantes unidades como para que... ¿Qué es esto? Bueno, es un molde de silicona para hacer huevos con formas. No sé, no me agrada porque no... Siento que no le voy a dar ninguna utilidad. Me desilusionas Violeta. Me venían mandando lindos premios. Este es el contorno que me ha pedido mi suegra. El contorno de la línea casual. El pastillero. Muy linda la calidad del pastillero, la verdad. Yo lo hacía como que más chafa. Manteca de cacao. ¿Qué hay aquí? Este cosito para enrollar los cables y tenerlos ordenados. Esta bolsa para lavar la ropa es la segunda vez que me la piden. La primera vez me la pidió mi hermana, me ha dicho que es muy linda. Se la he recomendado a sus amigas y su amiga me la ha pedido ahora. A ver, el de pepitas de uva y otro de los rositas. Y todo esto son pedidos de clientas, ¿no? No recuerdo bien quién ha sido la que me ha pedido la de la pepita de uva. Eso no recuerdo. Aquí está el par de los talones agrietados. Aquí que hay folletería. Bueno, esto para indicar, yo no indico porque la verdad me parece mucha responsabilidad. La ampolla. No voy a mostrar los catálogos porque Lucecita ya los ha mostrado. Y bueno, ¿para qué las voy a mostrar yo? A ver, este se llama Anthology Woods. Vamos a ver qué onda. A mí mucho los amaderados no me gustan. A ver. Ay, me retracto. Por favor, lo que es este perfume. Ay, huele a hombre tatuado. Mis gatos andan entre medio de las cajas. ¡Sale! Bueno, ya he abierto la última caja que también contiene uno de estos bowls. Y bueno, chicas, esto ha sido todo por ahora. ¿Qué decirles con Violeta? Yo quería también aprovechar para hacer un descargo, porque yo vendo mucho con lo que es el catálogo en formato papel, y me he tenido que tomar el trabajo de cambiar a mano, precio por precio. Yo creo que deberían pensar bien antes de colocar los precios, porque estaban excesivamente altos y después en día nos han bajado un 15% y las que salimos a dar la cara somos las revendedoras. Eso por un lado. Por el otro, he visto que los precios también han aumentado en esta campaña, lo he visto en el video de Lucecita. No sé qué decirles. Yo por suerte he podido vender bien, pero porque les he dicho a las clientas que si compraban en campaña 14 participaban de un sorteo por el Día de la Madre, en el que voy a sortear un set de bowls, que son bowls que me han mandado de premio Violeta, y un perfume.
que también lo he tenido de premio. Me parece que así muchas clientas van a ir dejando porque no son competitivos los precios, la verdad, no son competitivos. Yo vendo Avon también y en lo que es maquillaje, lo que es regalo para el Día de la Madre, he vendido todo de Avon. De Violeta no he vendido todas estas cosas, como ven, son cosas para la casa, cosas que he comprado alguna que otra clienta para tener y demás. Pero nada es para regalar, solo el perfume My Essence, que ese sí me lo han comprado para regalar, pero que es una clienta que tiene un buen poder adquisitivo, digamos, pero después no. En fin, chicas, eso ha sido todo por hoy, por mi primer video en YouTube, así que bueno, espero que les haya gustado y nada, gracias por el aguante. Les mando muchos besitos, besotes.